to aprangsi press media korte ingjir atumhan ningkan kimi kardom padir blokardom nilimen ke longkiri terang nili harak bisonat sareli boys hostel hikim kerang 2020 ani haladak CM sir ningkimi penajok adata kalbitang de kalbipu laso alangli lamcak bitikang si so teng pensi alangli haladak rat amai pielong lamcak bitikang lo lasi kopai kelam lu stemila lockdown corona lockdown 2020 pangke doko komase da 2021 pensi kimrang pon bom lo lasi halas tak kimrang bom hotame bisonat akorting je doan tame atokono karbi doan setame ningarong lo lasi haladak kim kerang tame thangnat ni dumana pasung ponpe la pente ladak kimrang bon hunon puta kimrang pon bom la lasi jugedam tang Oktober ciklopen lo alangli RTI activist pusigupu donesor rongfar alangli nilifan kaike ta phun pensi nilifan nang distawar re lasi alangli bangke kene halaso kim kerang apu taksi alangli poisa nang dimandun tangkanang dimandun laso tangkanang dimandun magalalo dak JI thengtom teron alangli dumanta pulo lasi nilifan bangke last 30 November pusikipu la 30 November aprang yong sinang poisa na pipe pulo tangte 30 pena pitke diri tum jadi step teme deng po pusikipu lasi alangli ke Kajulong ating de amreng constituency pensi iturpu lasi alangli extortionist tong claim jima matte political leader tong claim jima lasi esonama sonalang claim wedang jipolo hala daki kim kerang non puta kim rang bomla athia dak manager non pura do bom athia dak project non pura jujela hala daki non boundary wala tangalo lepen la architecture ju rong party rong be lepen akola thongno be statue to me tangi alo lepen boss hostel te me tanglo peno la prang aswa thake par do poni phanta non ni tum ki mrang kon plo lepen non ke claim ke danji la non kene hola pilo kudam po kitchen room dola lepen kola dak rest house dola la silason alangli tangka maha nangke hangdun thap hadak kalbi khaidu pu kalbi tang de kalbi matha thepen alangli tumlason nangke ther ke hapen ke la so jone pe ni chicha kon edelo athe alangli alisita nili phan confrontation dopen tingki sarang punili phan nang pupe alangli kaike da phun sine kol ilphan alangli bangke 30 November aprang poisa nang pinang po lapso approve ke non ilong kado chuke dam tang katbilame damai laso reception committee ke senga ni mata alangli phunang kol laso sa me non pura dilong recording do alangli ki bangke 30 November aprang yong sinangli nituma tingki napa juje kulutangte la so apu thak bangke jadi step teme dengpo tamane kopilo 30 November mane 30 November bang aprang posa na pinon tadi bang samri na lasi lasona muni tumhan ke khei kaching hon pang khei gabe pu chini lor pensi niri sedame alangli lason extortionist ke chok che po jone pe selang liphan FIP chok niri phan tangkanan diban ke lakre pho laso lakre pho bang ke JI thengtom terona tumhanda pulo dotot tumhanda pulo gari lohang det chi alang litum pe ther ke hap lasi alangli RTI awada durke lason kalima posi nili mathata RTI awada durke
lam thu lam dok pasi tinggi je thanang ji alang li ani sita niliphan confrontation do de kaita phun ma sinang thera ke hap lasila sonamuni tumke political leader puta hokdam nang nirma posi non ke bang dilangani tame amreng homosti long kedu atokan lo karbi atuan phata nilika chuni bangga lalo lasilason extortionist akam ke claim jong se alang li claim bom lang kulo tangte alang li ke kosan sik thei kaching hon longri longpat kaching thurjia alang li kosan sik claim pon thekpo usin nili jong pon tangte batangkan lakre pon ha bunale tum ani dekti kelama ni tuma hin ban pipe alang li ke non puta chitong sarpen le bating ki sarpen ta na hang he phun pen nang thera na ha bare lo lab dat pen ke ko lang li phun nang thera na hab madat pen ke ni lige alang li phan ke extortion physic ko alang li ko malo te pen alang li jei ta kali engineer ta kali te pen authority amuni ta kali si nili phan non makam patang sera alang li ko mal kasi nili jong kwa tangte udah alang li rong har jang ge ninje kon je din mo har droi labu lam ti man wan ahok kali tar mane 15 finance commission bangke ke chengsi ni tum order abian pen claim pon bom lo laso pen ni tum la jaga project ke heigo la first order ke claim mane tender jodat pe ni tum kam claim kali la posi claim pon bom da bom lo mane